ja pidevalt. Sa teed välguga või? Ei, vist on. Ma ei tea. Ma... Et ta pidi jääb. Aa, sa pidi. Kas sa filmid või? Mhm. Kas sa teeb HD-d või? Ma ei tea. High definition ei tee või? Ma ei ole enne sellega midagi teinud. Sa arvad, et see üldse midagi üles kaalub. Vahel võtta nüüd karvad. Karv ei kaalub.